الرحمن الرحيم اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك اللهم ما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب اللهم وما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب Rawahu Tirmizi. Hai Tuhanku, rezekikanlah aku kasih akan Dikau. Allahumma rzuqni hubbak. Mananya Engkau jadikanlah aku ini kasih kepada Engkau. Engkau rezekikanlah kepada aku itu mana? Engkau jadikanlah aku ini sentiasa kasih kepada Engkau. Dan kasih akan mereka yang manfaat akan daku oleh kasihnya di sisi Engkau. Wa hubba man yanfa'uni hubbuhu 'indak. Dan jadikanlah aku ini kasih akan mereka yang manfaat akan daku oleh kasihnya di sisi Engkau. Jadi orang yang kasih kepada aku Allah, ya, karena aku kasih kepada Engkau, yang Allah dan kasih akan mereka yang manfaat akan daku oleh kasihnya di sisi Engkau. Maka sama-sama dengan kita kasih kepada Allah, ya, kita mohon kepada Allah supaya mereka kasih kepada kita, karena kita ditunduk taat kepada Allah, berjuangkan din Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan apa yang diperintah oleh Allah. Kita minta begitu. Kita minta supaya jangan ada di antara orang yang membenci kita, menentang kita, karena kita ni taat kepada Allah, kita melaksanakan din Allah, perjuangkan din Allah. Kita minta supaya Allah jauhkan orang, Allah lembutkan hati-hati mereka, supaya mereka kasih kepada kita, dan mereka sama-sama dengan kita berjalan yang Allah redha. Hai Tuhanku, barang yang Engkau telah rezeki akan daku daripada barang yang aku kasih, maka hendaklah Engkau jadi akan dia kekuatan bagiku pada barang yang Engkau kasih. Allahumma razaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fima tuhibbu. Jadi apa yang aku buat ni, ya Allah, Kau jadilah kekuatan kepadaku, berilah kekuatan kepadaku, karena aku ni melaksanakan apa yang Kau kasih, Engkau suka wahai Tuhan. Kita minta apa yang kita lakukan untuk Allah, redha, Allah suka kepada kita, karena kita melaksanakan perkara yang Allah suka. Minta Allah berkekuatan kepada kita supaya kita ni maknanya taat, patuh lebih lagi kepada Allah SWT. Maka hendaklah Engkau jadi akan daku kekuatan bagiku pada barang yang Kau kasih, supaya aku melakukan saja perkara yang Kau kasih, ya. Hai Tuhanku, dan barang yang Engkau palingkan daripada aku daripada barang yang aku kasih, maka hendaklah Engkau jadi akan dia senang hatiku pada barang yang Engkau kasih. Jadi sekiranya aku suka buat benda-benda yang Kau tak kasih, Kau tak suka, Kau palingkanlah hatiku ni supaya aku melakukan perkara yang Kau kasih. Jadi kita minta kepada Allah, minta Allah ubahkan hati kita, Allah beri kekuatan kepada kita supaya kita suka melakukan perkara-perkara yang Engkau kasih, Allah kasih kepada kita. Ada kita kena minta, tak boleh berserah bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ada berserah kepada takdir. Pada perbarangan ada takdir Allah. Wah, ni sudah orang tak ada otak. Dan takdir Allah. Dia boleh kata takdir, nah penentuan pada Allah barangan. Yang ni Jabariyah, kuat Jabariyah. Bukan dia Jabariyah ni rosak, serah bulat kepada takdir. Dia tak ada usaha dan
Ikhtiar. Kita ada ikhtiar. Allahumma ja'alni syakura. Allahumma ja'alni syakura. Bukan syukura, syakura. Kalau kita nak bubuh nama anak kita pun, cucu kita tak Abdul Syakur, bukan Abdul Syukur. Abdul Syukur tak boleh, Abdul Syakur. Allahumma ja'alni syakura waj'alni sabura waj'alni fi 'aini saghira wa fi a'yunil nasi kabira. Rawahu al-Bazzar an Buraidah. Hai Tuhanku, jadikanlah aku ini hamba yang syukur, hamba yang bersyukur dan bersabar. Syakur ni hamba yang bersyukur, sabur hamba yang bersabar. Dan jadikanlah aku pada pandanganmu kecil, pada pandanganku kecil, tetapi pada pandangan manusia besar. Maknanya perkara-perkara yang baik yang kita buat ni, walaupun bagi kita anggap kecil saja, tapi bagi orang lain, orang nampak benar-benar besar. Yang tak salah minta macam tu. Bukan minta orang hormat kita, bukan orang sanjung kita, orang anggap kita ni orang banyak ibadah, banyak buat kebaikan. Bukan yang tu. Bukan yang tu. Tetapi kita minta supaya amalan-amalan yang kita buat ni, amalan-amalan kebajikan yang kita buat ni, yang mana bagi kita ni sikit saja kita anggap kecil saja, tapi pada orang lain, orang nampak besar, benda tu kecil, benda tu cukup baik. Setengah orang benda-benda hak baik dia tolak, dia tentang, dia kata benda ni benda tak baik. Itu kena faham. Bila dah kita faham, baru kita dapat menilainya. Orang yang tak mengaji, dia tak dapat menilai, dia tak faham. Karena daripada ilmu lah datangnya iman, daripada iman lah datangnya amal, kemudian daripada ilmu, iman dan amal lah datangnya takwa. Baru datang takwa, baru kita menjadi muttaqin. Bila jadi muttaqin, barulah amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau beramal tanpa ilmu, buat saja pakai ikut-ikut orang, kosong. Pasal iman dia datangnya daripada ilmu. Kalau kita tak kenal Allah, ya, macam mana kita boleh kasih kepada Allah? Macam mana kita boleh takut kepada Allah? Macam mana kita boleh rasa Allah ni hebat, Allah ni maha berkuasa, maha agung, maha pemurah, kalau tak kenal Allah? Itu kena belajar. Orang yang tolak Islam ni, semuanya orang hak buta Islam, hak tak mengaji, tak mau mengaji. Dia semayang. Dia ada duit pergi ke Mekah mengajarkan haji, tapi mengaji tak mau. Kosong. Dia jadi abid saja. Dan abid ni sekali saja syaitan dia tipu. Habis. Sekali saja dapat syaitan. Sebab itu kita tengok berapa ramai orang pergi ke Mekah mengajarkan haji, balik tentang Islam. Baru balik ke Mekah, tapi tentang Islam. Jadi pasal apa? Pasal tak mau duduk dalam majlis ilmu, tak mau belajar, tak faham. Kalau dia faham, dia ada macam tu. Sebab tu masa Rasulullah berdakwah di Taif, Nabi pergi ke Taif, berdakwah kepada masyarakat Taif, ajak beriman kepada Allah dan Rasul. Pemuda-pemuda Samsing Taif memakai hamun Nabi, melontar Nabi dengan batu sampai luka-luka dengan Nabi. Malaikat Jibril waktu tu sampai naik angin. Biasanya malaikat dia bukan ada perasaan,
Malaikat tak ada perasaan kasih mereka, marah mereka, tak ada. Mereka buat apa saja yang diperintah pada Allah kepada mereka. Baru. Mereka lakukan apa saja Allah perintah kepada mereka, mereka buat. Tak ada rasa letih, tak ada rasa jemu, tak ada rasa apa orang kata nak marah. Buat mereka apa perasaan mereka ada malaikat. Hak kerja tarik nyawa Israel sikit pun tak ada perasaan kasih. Kasih hablat tak ada. Kerja dia yang tu. Abu. Tu. Pagi aja. Ayatuhan nafsul khabitha ukhruji. Wahai roh, wahai nafsu yang teruk, yang kotor, keluarlah kamu. Nafsu tak mau keluar, roh tak mau keluar. Dia tahu dia nak rasa sikit pun siap malaikat. Tetapi malaikat Jibril pada masa itu ada perasaan marah. Begitu juga satu ketika malaikat Mikail semasa Nabi tak ada makanan, apa tak ada. Ada sedikit tamar saja. Nabi belah dua, makan dengan Siti Aisyah. Makanan tak ada. Siti Aisyah kata tak cukup. Tak cukup. Mana cukup? Sebelah tamar. Nabi belah dua pula. Hak sudah sebelah, belah dua. 3/4 bagi kat Siti Aisyah. 1/4 Nabi makan. Tiba-tiba malaikat Mikail dengar. Malaikat kata Nabi tak ada makanan, sampai tak makan benda itu. Berjuang kat Islam, dakwah untuk menyebarkan Islam. Dia datang berkejar dengan dalam keadaan macam peluksak. Lalu berkata kepada Nabi wahai Muhammad, engkau minta saja apa saja yang kata kau akan beri. Nampak? Ada perasaan masa itu. Allah beri ada perasaan. Allah nak tunjuk, nak beritahu kepada kita macam mana Rasulullah ni. Rasulullah tolak kan? Tak payah. Kalau tolak apa aku bagi? Kata Mikail, hang nguruskan al-hewan rezeki minta kat Nabi. Tak mau. Benda tu yang juga malaikat apa malaikat Jibril ya. Malaikat Jibril pada masa itu ya. Dia na'am, lalu dia kata kepada Nabi kita, wahai Muhammad, sekiranya engkau izinkan aku akan angkat Jabal Uhud di Madinah. Aku akan angkut ke atas kepala dia. Dia nak angkat gunung, bukit ni. Jabal Uhud tu bukan dekat di Madinah tu. Marah. Dia marah subuh. Dia tengok masyarakat apa ni pemuda-pemuda Samsin di Taif duk lontar Nabi, maki Nabi. Yang pasal Nabi pergi dakwah. Orang lupa-lupa Nabi. Tapi Nabi kata apa? Jangan. Lalu Rasulullah berdoa kepada Allah. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kau berilah hidayah kepada kaumku kerana mereka ni tak tahu. Pasal tak tahu yang jadi benda tu. Dan dia tentang Rasul pada Rasulullah dia datang nak menyelamatkan mereka pada azab api neraka. Nak bagi selamat di dunia dan selamat di akhirat. Tetapi oleh kerana kejahilan mereka, ya, mereka tentang Nabi, mereka maki Nabi, lontar Nabi dengan batu. Jadi malaikat ni tak ada perasaan, tetapi pada masa itu Allah bagi ada perasaan kepada malaikat. Jadi kita tengok, Allahumma ja'alni syakura. Hai Tuhanku, jadikanlah aku ini hamba yang bersyukur dan bersabar. Jadi apa arti syukur ni? Kalau kita tengok dalam Al-Quran, kita baca pada hari Jumaat ya, pagi-pagi Jumaat tu apa